Qué buena. ¿Ah? Qué buena, ven a la vez. Está el espejo. Qué buena. ¿Qué se quedó? Yo creo que hay que echarle un poquitico más aquí. ¿Pero Gustavo? Sí. Bueno, hay que hacerle la espalda al otro. Toma. ¿Todo bien? Ahora que se le haga este, se le echa un poquitito. Ya.